Kwv tij, hnub no kwv txwm siab muab tus dev no yuav na. Nkhawv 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 nkhawv. Dab laug tus me nyuam puas feem pua na. Tab sis tus dev no muab khi ntev zog lawm, cov rau ntev zog lawm. Nkhawv nkhawv nkhawv. Tus no dhia tsis tau, tus no yuav kom dhia tau mas coj tso nyog ob kiab peb kiab ib lub hlis nyob dhia tau tus no. Txham quav zis tas thiab uas cov rau no ntev dhau lawm yuav mob. Tso ob kiab peb kiab tej khiav tau, yuav ib lub hlis tej thiaj khiav zoo. Nkhawv nkhawv nkhawv. Hnub no txwm siab yuav dab laug tus me nyuam na. Yuav thawj aub tus me nyuam na. Thiab dhau ntawd tus niam kuj yog kuv muab yuav lawm thiab. Niam dawb kuv muab yuav thiab. Thaum rab txwv laus ces nws yam lawv hais tag sim neej no. Dab laug tus me nyuam kwv tij.